Connection ṭha vak lo i cun a si ding ka rum kha kha. In ron sim uh kha, live thlah a zohtu kha. Ka lei hi hi. Hin ka lei a var te um i a na tuk, ka ṭong dan khal a fuh lo ding. Ka ṭong khal si le malte lei kha, kan ziang lo deuh ṭul rero i. Cule lei hi ai a thupi dan, minung hi kan taksa hin ti Pathian pekmi hi a thupi lo ti i rak ziang lo ding cu a si lo lawlaw a si ti hi Pathian in theihter a si ka ti. Kan hmur men le kan lei zik te men, fate men si khoi hi zo la ka lu tiang na thei, ṭong hman thuphan phan ti vek ṭong ol tein in ron control ṭheh thei men cu. Minung hi Pathian i thil ka in rak tuahmi hi kan rak menmen kan si lo zia dan ti kha ka ron sim duh si cu. Duhai cun ka ron live hi zoh nan mal thei tuk i thu hlo lo ti vek, an ron post mi ti vek le nan rak zoh ciamco i ziang so khal ka thei thiam lo. Share duh pawl ta kha rak share ko aw, kei cu share kha ka siang hluahhlo ko, kei cu ka zalen tuk ka ti kha. Tuisun i kan rel dingmi cu a tlangpi thu in mipi malte request mi deuh hi ka ron em ding i, ka ron rel ding i. Cucu si, kei cu ka lo ti kha, a ṭul si, CNA khal phom, CNDF khal phom, CB khal, CC khal phom. Kei cu lo phom hluahhlo mai ding online in. Kei cu mipi lamṭang ka si ka lo ti kha, zo Thantlang, Hakha, Falam, Tidim, Mindat, Matupi ti um lo. I ṭan tutu i, i request tutu i milai ka si mai kei cu. A side, B side ti vek khal ka nei lo. Online ah nan reh deuh hmang ka van ti tu lai hi nan rak au, nan por ciamco lai lai i. Tulai hi minung hi maw kan aatnak ka ron rel ta ding, tu hi Delhi ah hin company hi kan contract i ti. Ra khuate lam ihsin siseh, hnaṭuan nei lo tete ti vek tla kan rak buaipi ciamco i. Vai hi kan ron sing kho cu maw? Lungto hi khi ko la dan na sawn ding timi aa deuh minung pahnih in a company kha an vawh, a vawh ya lo tu in a va complain ta riai cu maw hi? Zaten hnaṭuan nei lo in tu nauhak pawl an vaivuan ṭheh cu thin hi a tawi tuk i lo sawp ciamco hi ka duh nain ka sup aw sal i si. Mi hlolak pawl nanmah ruangah si lawm tu hi hnaṭuan nei lo in nau le pawl an um ṭheh hai. Na va complain i na complain mi khan zianghman an lo tisak lo ti thei aw, na complain nak pa pawl khan. Thu hlolak pakhat in le office ah va complain pakhat in le community ah nanmah te kha rak thei aw uh. Nanmah pahnih ruangah si tu hi company a buai ṭheh i hnaṭuannak nei lo in tu ah mi tampi khuale a tlung dingin hi an vaivuan ṭheh i hna dang kan hawlsak rero i hlawknak khal pakhat hmang lo in si kei tla cu ka bawm hai rero. A cu nannih i a cumi sumpai ngah hrih lo ruang i nan va ti i nan va ngah hluhsuah theinak ding sehla cu ka lo lungawipi. Ngah le ngah cuang lo ding zianghman le ti theimi nei lo, don awk rero khal si le aa din aa man kuan cawk lo in ti vek. Ka lo vuakter ciamco hai ke maw ka ti nain nau le pawl hi an thinheng lutuk hi tu hi. Nan inn ah ka ra lo panter ke, ka lo simter ṭheh hai ke maw ka ti nain. Cutluk in si an thin a heng. Nanmah pawl ruangah si tu ah refugee kan si ti hi nan thei lo maw si nain nan duhduh in nan hngal ciamco. Buainak pakhat te um sehla cu maw? Zianghman ti theimi nan nei lo kha. Nan mi sormi ti vek pawl le nan kommi ti vek le ziang lo ti vek kha nan lo ṭanpi taktak lo ti hi thei aw la. Thu hlolak nan si, nanmah ruangah Khuate ihsi, khua ihsi hong somi tete pawl hnaṭuannak nei lo in tu an buai ṭheh, ka thin hi a ngeng lo tuk i maw. Ka dawn hai hlah sal an lo sim nau kha aw. Zianghman zak lo i khati vek in an um ciamco. Hnaṭuannak tete an ngah si, lungawi a um tuk aw kan ti i, an nu le pa an sungkhat tete, tlamal tete an von thlak thei pang ah ti i ruahnak thaw in kan tawlrel rero i kha ti hlah u kan ti si le kanmah ho kha na sawn ding. Ti hlah u, ti hlah u, nan thin sup u ti khal le pakhat in office ah, pakhat in community ah mi bang aw veve nan si nanmah pahnih kha. Thusim nan theih lo dan hi cu nanmah ruahtu buainak a thleng ṭheh i a, asinain thawng nanmah khan ziang ti ve nan tuar lai ding ti cun nan rak thei lai ding si lawm. An thin a heng tuk. Ka ron relmi hi an hmin hi ron rel pi ka cak zet nain ka sup aw ding i mi aa kan lo kol hi cu a poi tuk ti lo bak hi rel ding hi um lo si. Fim le fim si lo. Aa ti aa thlat taktak le si cuang si lo. Mai neh lo dingmi lungto va khik rero si. Kha nan va complain ruah kha nan hlawh kha full in nan ngah ke maw? A teu nai lo, palik hnen ah va complain ni khe. Nangmah refugee sawn na si, nangmah kha na linglet in thawng lo thla sawn men kei cu. Curuah a nemnak in vai cu maw, a nemnak in thil ti dan a um e, rak hngak uh ding ka lo sim rero si nan pahnih in. Kei zianghman ka hrang ṭhathnemnak um lomi a si nain ka lo sim rero hai. Nau le pawl hi hnaṭuannak an sa ṭheh ding kei cu ka hmu ṭheh cia. Nan ti a si ahcun hi a thleng nau khaw. Ka lo ti, ka lo sim rero hai. Nauhak pawl hi an thin a heng lutuk ho khaw. In leng vak ti vek na vah ti a tla khan ral ding deuh in um aw. Cu lo le an lo siatsuah mai ding phin. An thin a heng lutuk. Ka zaang an fak tuk. Tu khuinak so kan feh ding, khuinak so kan um ding ti. Kei cu ka sim nanmah pahnih ruang a si ti vek buainak a suak ṭheh. A inn khuinak so an ti in sut ka lo rel duh hai hrih lo. An thin a heng tuk ho khaw. Nan fim awkter, fim le fim ngaingai taktak si lo in, lo vua ciamco in pak ah lo hlon hai men si lo, kei cu ka lo direm men ding cu tuk si ka thin a heng dan cu. Na ngam taktak mipa na si, na ngam taktak a si le cu. Na tuar mai ding ti kha rak thei awla. Zianghman le ti theimi nei si lo. An pom pawlhop an 30, 40 khan an inn ah ka rak thlenter kei maw? Na rak enkawl thei hai ding maw si? Thin hi ngeng lutuk i maw? Curuangah ka ron live lawng khal sak cumi cu thudang si. Kha cu ka ron kop ta. Mi aa hi maw, kanmah le kanmah hi kan hek aw ciamco i kanmah hmailei ah ziang vekin kan tong ding, ziang vekin kan um ti khal hi. Mi aa pawl in zianghman nan ṭuan lo cu. A thaizing in a hiti na zo i tu vek fang ho kha nan si. Hmailei ziang te vek in future khua a vang maw ti khal nan hmu ban lo cu. Upa lungfim i kan lo sim rero mi kha ṭha te nan ngai sala cu ti vek buainak um lo ding pi. Pacang ka nok ka rak si hi cu nan van a ṭha tuk. Tlangval lai sala cu ka lo vua ciamco hai nung nan. Delhi um pawl in in thei ding. 2008, 2009, 2010 ti vek hrawng i vek i um lai vek cu sala cu nan tuar nasa ding nan, tu cu kha vek kha a tum kha ka tum lo. Ka kut in mi thlak hi, mi hi kut va thlak hi a tum, ka tum nawn lo ruangah si. Nau le pawl lo thlak cak dan tla hi cu mak mak kho kho, sinan ka lo sim hai. Tu hnu le fim uh, fim uh, asinan hmailei a nan ton pang ding a si le khami ruang a si ka ton ti kha nan rak thei pei. That is warning, warning ka lo pe hai si cu. A thupi, mipi request mi ka ron rel ding. Mi aa, online mi aa, thluak nei lo pawl kha. Falam lungawi thusim ding kha ziang e, na ron ngan kha, uico. Pathian hnen le lungawi thu an sim dingmi cu Pathian kan ti hnu hnu cu ziang so Pathian a si mai lo maw? A ziang so an lungawi thu simnak ding san na comment nan ron ngan ciamco. Uico pawl nan si kha nanmah kha. Pakhat le pakhat duh dawdaw in lungawipi uh, lungawipi dawdaw in um sal a ti kha. Au rero lai ah media ṭhenkhat a minung ngah duh le na paisa hawlnak duh men ah uico nan si, uico man, uico sia tak nan si ko. Falam a ṭhat ding hi nan thik, nan thik ma si si ka ti. Ka cu ka rel kha. Falam a kaptu hmasa sa cu kan ral nan si mai. Kan ral, kan ralpi bak nan si. Zoh hnik uh, online ah tu ah tla, CNDF kan ralkap minung pahnih tla tu naite an thi. Nan pamhmai tuk, nan pamhmai tuk kan ti rero hi. Tui kan company buainak hi voi complain mi minung pahnih vek hrawnghrang ah hin second cu ka lo tah a ṭhim hai. India mi hi kan neh thei lo cu an complain ruangah khan anin a tuar thei lam, a tuar lamlam lo ding. Anmah le anmah cu an ṭan aw ringring si. Khat vek si si. Curuangah ṭha ten khurkhua kan ruat pei. Thih hi kan lo siang nawn lo, mipi nan lo ti rero hi. Nan lunghak hlah uh, nan lunghak hlah uh, hung lunghak ih um ding ci a si lo. Tui hruaitu tete pawl ih remnak tuah ding ti an timi ah hin maw, diah din ti awla hi nan ralkap pawl tla an thi nawn lo ding. A thimi cu an thi zo ih an thisen si e, ram hrangah an pe. Ka salute tuk hai kei tla, ka upat tuk. Kan Falam veikhat va laknak dingah an nunnak rori an pe ih kan paralṭha pawl kei tla ka lo uar hai lutuk. Nan thil ti hi uar nan um tuk. Asinan tu cu a tikcu hi a si nawn lo, a tikcu hi a si nawn lo. Mizan an thihnak te kha online si, online hi cu thuphan tam tuk ruangah hi ka zum vak lo ka ti kha kei cu. Asinain an rel dan vek si a rak dik pang ah, a dik pang a si tla cun vanzam in bom a ra thlak ih an thi ti si kha zoh aw. Vanzam in bom lo thlak seh, khuinak khalah nan him zik lo ho khaw. Mi dong hlei hi thinheng taktak in maw lo that ṭheh duh rori in ra vak ciamco, vanzam lo hawl ciamco sehla khuinak nan relnak khal lo hmu ṭheh hai ding sisi. Ziangah so ti vek ih kah nan tum ih kan do ding, kan neh tengteng ding, ei iang nan ti lai hi bei hi dong lawlaw ho khaw. Ralkap tete pawl hi zaang an fak tuk. Nanmah khal seh hruaitu ṭhenkhat zaang nan fak tuk. A cumi lai lakah le kan unau Hualngo CDF pawl khan online nan ron au ciamco cu maw? Ai, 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 khei, khei, khei. A mak in a mak tuk aw, nan thinlung feh dan hi. CNDF kan ral, SA kan ral, ZRA kan ral. Ai, ai, ai. Online tla cun au ngam ning nan si lo khami kha. A thupten nan thinlung nan ken sia keng men awla. Mah unau rori tu ah Falam ram ho kho si, Falam ram pine Falam ih Falam ka ron rel kha. Falam ah hin hnam tinreng kan rak um tlang hai ih Hlawnceu pa a um ih, Zahau pa a um, Sim pa a um ih, Lente a um ih, Khualsim a um ih, maw, Hualngo tla hi a rak um ih, tun a umnak Hualngo tlang tluan khal khi kanmah Falam peng thotho ho kho si ṭheh. Ziah so hnaset nan ton, nan tun ciamco, tui a hong thangthar pawl hi nan hong um ciamco, nan puarthau ciamco. Kan ral nan timi pawl hi maw? Zo rinsan in so khaci nan um ciamco. Mipi ralkap kan si nan ti fawn. In tina paisa le nan khong vivo hai, dammiah a ho kho nan si kha ti vek kha. Zo so mipi pawl in um uh lo ti, Falam peng pawl in tuah hin um uh lo ti maw zo in? Ralkap tu ih, ralkap Chin pine ai awi tiah um pawl mi pawl hi mipi lungkim te um uh ti lo timi nan um zik lo. Nanmah ta thu ih hel ih suak vivo pawl nan si, dammiah nan si. Tu cu mipi thawn nan do aw cu, mipi nan khong ih mipi harsatnak nan pek vivo se, mipi ralkap nan si thei kem? Khati nan um rero a si ahcun nan hrangah cu ṭih hi a nung nasa ding ho khaw. CNDF pawl kha nan ral vekin nan ruah ceng a si ahcun zohhnik uh. Jesuh nan lungfim hrih lo. Kan ralkap pawl upa pawl nih remnak tuah ding mi ti an timi ah khan tu ah hin midang pawl ih lo zoh dan ah cun an ral nan si zo ti hi nan thei lo maw si? Jesuh an ti dan vekin nan thlun mai lo. Ṭangtlang awla Falam ram hi hum hem uh. Nanmah te nan hum thei lo ding pi. A lo humpi theitu le a lo kilkhawipi theitu kha kan pom thiam kha ṭul mai lo sawm. Kan fim a ṭul so sawm. A fim hmasa sa hlawk a si mai. Kan Falam mipi pawl tu paisa an khon dut do rero hi te, ia sawn an kaih lo le, ia sawn an kilkhawi lo. Falam mipi kilkhawitu ding CNDF ralkap kan lo nei si ahcun ia sawn kha khan an ti lo. Kha ṭha te ih khurkhua ruat a ṭul ho khaw. Curuangah kanmah tein thil kan ti thei lo ding si, a ti theitu thawn hin ziangtin ha hnaṭuan nan um maw ti kha ruah mai ding. Kan Falam ram hi kilkhawitu ding nan si. Independent ti vek ca a hla tuk. Zohhnik uh, kan unau a simi Tidim hnam veve rori ZRA le ZNA an kap aw lala cu zohhnik he. Nanmah nanmah si nan kap aw ciamco, mi nawl hei do ding tla cu ziang so. A hla tuk. Nanmah le nanmah si nan thi kawi ih, nanmah le nanmah si nan kap aw rero, ziangtin so ti vekin remnak cu um dah ding. Kan rem aw dah lo ding nan ti hi cu rel lo lo, nan rem aw dah dah cuang lo ding, veikhat hman nan rem awknak um thei cuk lo. Kanmai peng a simi rori hman in maw khati vek ral zo an lo zoh zo kha zohhnik uh. Online hman a au ngam dup do kha. Khati vek tiang in maw tu ah hin kan phah niam awk rero lai ke. Ai ṭha te ruat thu hi thukpi nan ruat cu ṭul ko. Kan ralkap pawl. Curuangah Falam kilkhawitu dingin zoha in kilkhawipi theitu ding, mipi in zoha duh, zoha tu hi Falam hi tuah ṭha rerotu ti hi kan thei pei uh, cucu thupi bik si mai. Tawk seh kha cu. Falam lungawi thusimnak ding ih a rak tawlreltu le a rak titu pawl hmuahhmuah Pathian thluasuah lo pe hai seh. Phaisa rak thawhtu siseh, a tawlreltu, himi ih khuanu khuapa pawl in lungawi thusimnak, thlacamnak, Pathian hnen ih thlacamnak, Pathian ih kilhim vivonak ding, Falam hi kilhim a si vivo theinak dingah zo hnen hmanah an ṭhum ngam nawn lo ih Pathian hnen lawngah hin ṭhum awknak tlak a si timi ih an tuah tummi hi kei cu ka lungawi, ka lungkimpi lawlawmi si. Pathian lo mak ah hngah awknak kan nei lo. Ziang vekin CNA lam khal in seh kah tum uh, khuinak khal in seh, ralthuam dangdang khal in seh, Falam hi kah tum uh. Pathian a hna tlak lo a si cun zianghman nan ti thei lo ding. Curuangah Falam mipi nan thil timi parah hin nan ti fuh tuk. Lungawi thusim thlacamnak siseh, Pathian ih kilhimnak ding, in kilhim zonak ah siseh, mipi tampi thihlohnak ihsin in kilhimnak ah siseh, a ra dingmi tikcu caan ah Falam khuasung Pathian in kilhimpi ding ruangah lungawi thusim hi a thupi tuk. Online ih rak ngantu, ca rak ngantu ṭhenkhat pawl ka ron lo ṭhua ding, ka lo tawng ta hai ding. Nan ningman zak loin mi tihrim le mi sirsek rero timi hi maw si na nu le na pa in lo hrinsannak san? Pacang tan thum tan suak vemi a si, ziang a suak kha ti vek ih ziang thuhla siar ding na theih lo ih ngan ding na theih lo si le ka lo ti kha na ek thawh lai ta post a ngan men aw. Mi na soisel rero kha maw? Zapi zate nan lo duh ding ah maw na ruat? Nangmah le nangmah mel hmang na tuah, na hnuh, na thuh a rero ho kha si. Curuah ka rel kha. Halkha khal kah a ṭul lo, Halkha khal kha lungawi thu sim uh Pathian hnenah. Buddha Bata ram ih ummi kan si, Buddha Bata ram ah Pathian kan ṭin, kan ran, kan ṭan ngam taktak a si le Pathian in ṭan ve ding ti thei uh. Pathian a ṭamh ve ho kha si. Hakha kha kah ṭul lo ka ti kha kei cu, ka lung a kim lo. Neh cuang lo dingmi nan va kap kan nan hrulhter pang a si le cu maw, mipi inn le lo khi tluk mawi denden khi a siat ṭheh ding. Tidim khal kah a ṭul lo, Falam khal kah a ṭul nawn lo. Ṭhenkhat tla cun maw, ralkap pawl hi nan um hi, Lai ralkap hi um hi a ṭul nawn lo, an lo ti ho kho. Nan um ruangah hin ni mipi hi an zalen lo sawn cu. Nan duhduhnak ket nan va tuah i, nan mai ram vek bang nan control ṭheh i, nan ram a si lo, Pathian ta a si. Pathian in khua le ram neitu ding i an khua va pekmi pawl i ram an ṭhen awkmi te kha nannih in va hnai hnok hlah uh. Mi lo ma va nawl rero tlai thih se thihnak ho kho si. Ṭha ten khurkhua kan ruat ding. Mi nawng hlei i a ṭampinak ah lungawi thusim ding ti vek kha online i cangantu ṭhenkhat pawl kha mi aa thluak nei lo nan si. Ka run lo sim fiang kei. Thudik timi cu lungawi thusim Pathian hnen i thlacam timi cu ti, sathilon Falam thi, sathilon timi cu kannih cu hnampi Falam kan sinak kan langter i kan pupa pawl in thil tisualnak maw, mi an thihnak maw, pakhat a um sia sathi kan hlon i tuihnu lei ah thihnak um nawn hlah seh, remnak leng seh timi hi an duh ruang i sathilon ho kho si timi rak thei aw, mi aa pawl. Nannih tla sathilon nan duh si le Hakha sathilon uh. Thantlang tla sathilon uh. Pathian hnenah thlacam uh, Pathian hnenah hlan uh. Nanmah tein thil ti theimi nan neih lo kha. Nan ningmah zak loin ṭha ten khurkhua ruat uh. Ṭha ten khurkhua ruat uh. Ṭha ten khurkhua nan ruat lo a si ahcun zoh hnik uh. Ralkap a dotu pawl, Kachin lam khal seh, Karen lam khal siseh, hmun dangdang khal seh, nitin bom a thlak i an inn le lo siat dup lo lang rero khi, mipi ral an tlan rero khi, khati ral tlan rero maw nan tum i, kum ziat so kan ram ṭha dingah tu ah hin nan beih rero. Nanmah i lungrual det do nu maw lo cu maw kan lo uar zat hai ko e. Cule thluak tla nei aw lo cu kan lo uar zat ko e. Nannih cu kan ram himi cu zat tiang, cumi tiang, neh hman neh hlah dih tu ah hin ti nan buai rero cu hiang so hi ti vek. Kan pupa ṭong fim i an rel vek, a luk hman lu lo, a beh nam vek ah nan cang ṭheh nan zaten. Khurkhua ṭha te ruat cu aw. Phone call cingcing i cun a ho kho tu lai cu. Ka ti kha, ka run rel kha. Mi aa pawl minung pahnih ruangah company buai khawh hi in call rero i. Ka kai tum lo rengreng i maw. India CM khal in i phone sala ka kai, PM khal in phone sala ka kai zok lo. Thin he na tuk, cu ruangah si, ka lei na cingte rori in ka rung aunak hi. Khurkhua ṭha ten ruat uh, kan ralkap pawl, na kheng sungsa an lo laksak tum rero hi ziang ruangah so ṭha ten ruat hnik uh. Mipi ṭhenkhat umnak hman nan neih nawn lo hi ti an lo ti rero lai hi ziasa nan lung hi ruh. Nan hrangah sangka on rero a si lai mi hi ṭha ten khurkhua kan ruat men pei uh. Cuihsin kan Falam hi kilkhawi theinak dingin thazaang nan nei si. Ralkap kan lo ṭul, kan CNDF ralkap pawl hi kan lo ṭul mipi in ṭul tengteng ho khom nannih nan um lo cun a ngah lo, nan um cu ṭul hrimhrim si. Amah belte cu timi kha um. Ṭha ten khurkhua ruat in kekar tlang sala. Cucu ṭha i Falam ah sia tla an reh, an lei zo i vok tla an that ding i minung 3500 tlun lai in ruai an ṭheh ding i thla an cam ding timi van thei cu hna hi va ngam hlen hlen tak em. Zumtu lungrual tlem hmun khat in Pathian i a ti Bible sungah ka hmin in pakhat maw pahnih maw an thlacamnak ah ka umpi hau khawh a timi pakhat pahnih lawng si lo minung 3000 i von thlacamnak cu ai e, a va mak zik ve. A mak tuk ding ti nan von ti si le cu live kha ron hmet cukco uh. Thumbs up kha ron pe uh. Nan ruat ve maw? Minung 3500 rual rori in lungrual zet Pathian hnen ih thla an hon cam taktak hi cu maw? A huham hi a mak nasa ding ho khaw. Pathian hi a lung a awi zet ding. Ṭhenkhat pawl ih rak ruah dan dah cun e, khei, khei, khei. An minung pawl tampi an thi ih Falam ah an lak ah ziangmawzat CNDF ralkap an thi ih cumi lakah lungawi thu an va sim nung cun tin nan hmu sakhi, nan hmu men, nan thinlung cun maw? Hiti thotho ho khaw si, hiti thotho nan kaa lawng in nan hoi rel zuat zo men, um men uh dek dawn. Artaw bang dat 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 ti duh hlah uh. Kan lo thei ṭheh. Kan ralkap pawl tampi thimi cu si an thi e. Ziangahtile Falam laknak ah tampi an nunnak in an liam in, an la ih kan Falam ṭhatnak dingah tiin an la ih. Sihmanhsehla kan Falam hi ṭhat thei ding dinhmun a si maw? Zoh hnik uh. A rei hlan an lak duh ah nan cuh aw ciamco nanmah le nanmah kha mifim deuh an lo kian ih thisen luang lo nan um ih, a cumi laklawh ahcun nannih cun ai kan kap siang lo, lungto in kan phom ti vekin nanmah le nanmah nan ti a ciamco lala cu. Ai! Zawkdawn pawl nan si ko nan zaten. Ziang khal kha ti vekin remnak a um lo ding. Curuah ṭha ten khurkhua kan ruat pei. Fim a cu upa lungfim pawl ih khurkhua an ruatmi hi kan thlawp pei uh. Nau le in. Falam ih tu ih sathi lonnak ding thuhla thawi pehpar aw khal in, khatlam ih ummi pawl khal in siseh, lungawipi aw ton in, lungawipi hna hi thiam sehla Pathian zumtu kan si ṭeng a si le ti. Cule Hakha khal siseh, lungawi thu sim ding in sathi lon uh. Pathian hnenah lonnak uh, Pathian hnenah lungawi thu simnak hmun tin um si le, sim tlang in um tlang sehla cucu ṭha lo sawm. Hakha khal khan kap lo ti vek khan va mawhthluk hlah uh, kan Falam. Ṭhenkhat media pawl mawhthluk a ṭul lo. Kap ta hai sehla Falam an kah lai a, ziangtin so kan mipi pawl um ding? Nanmah nan cawm ṭheh ding sawm. Pathian in sangka on sak sawn ih Hakha kap lo an rak um ruang Hakha ah an va beu ṭheh thei. Curuangah Hakha khal kah ṭul lo, Falam khal kah ṭul lo, CNA pawl khal an kap hlah uh, an neh cuang lo ding. Vansang ihsin maw bom a thlak thei cungah ziangtin an neh thei lo ding. Russia le China le India an ṭampi ṭha tuk zo, ṭampitu a nei. Curuangah neh theih ngaihnak um lo. Ai, a dih deuh deuh e, a caan ah a nai vivo ho khaw, hihi a bei a dong zik nan ti thuphan. A bei a dong lamlam lo. Buai hi a duh lo, khatlam khatlam e, si sin khal in seh, thisen suah tam tuk hi a duh lo ih an mawhthluk rero ih mi dong hlei hi curuangah hin a bei cu a dong deuh ko, asinain ani duh sawnmi cu khat le khat rem zet ih um kha a duh sawn tla si men thei sawn in ralkah awk rero hi amah khan a paih nawn lo tla si thei. Beipi taktak hon thlak in maw, hon ti ciamco sehla, Hakha le Falam ti vek pawl khi bom duh tawk te hon nuai sehla maw, ai, kan cal hai zek lo ho khaw, nau, ai, unau pawl ruat hnik uh. Nannih ket tuah le nannih sakhan tuah nan leilung kua laihnak men kha lo hum lo ding. Lamlam in a nei ṭha tuk. Curuangah bom khamnak maw, bom kahnak maw, kha vek kan neih thei a si ahcun do sehla cumi pawl fang si. Curuangah hin a thupi bik ahcun mipi in kannih kan Falam cun mipi cun an duh zo. Mipi cun an duh bikmi cu ṭhenkhat in ralkap thawn um ti. Khei! Ka rel rero kha. Hakha khi teh zo thawn sawn um. US minung thawn maw, Japan minung thawn maw an um, an um hai, a teuh lo pi. Awngte ih fale pawl thaw thotho in si kha nan lente nan celh tlang nan um tlang ve vial vau thotho si. Curuangah pakhat le pakhat khi zawng in a tawka khi a senmi khi hmu lo mi tawka hmu dih san ti vek kha si lo in nan zaten nan taw sen ve ṭiar. Falam khalah zawng taw sen a um ih Hakha khalah zawng taw sen um ih Kalaymyo khalah um ih an zaten taw sen ṭiar in hnenah si kan um. Curuangah ti aw rero ding kan si lo. Mipi an duhdaw dih, mipi an support dih, mipi an tuamhlawm ṭha dih, an remṭhat sal theinak ding a si ahcun ziang so kan in va siat sal rero hi kan tumnak ding. Ruat dik uh, thluak nei kan si ahcun tuah zomi, a ṭha zomi ti an tuah rero mi kan va siat rero cu ziang so nannih in nan va siat kha ziang so mipi in pakhat hman nan sak thei cawm. Nanmah hman cawm rero kha nan si kha ramdang in sin lo cawm rero si. Curuangah mipi lungkimnak tla hi kan theihsak ding i, mipi i a duhmi tla hi thlun hi tum sala, mah lawnglawng i kurkhuai ruat loin cutin um sala ti kha ka run rel duhmi si. Falam i lungawi thusimnak seh Pathian hnen i sathilonnak i an tuah dingmi hi thil sual lam in kan ruat lo pei, thil ṭha lam in kan ruat pei. Tuni thleng tiangah Falam ah thisen tam tuk kan Falam laknak dingah kan fale te, kan nau le pawl tampi an thi, an nunnak a liam a si. Curuangah hiti vekin kan Falam ah thisen hi luang nawn lo hram sala, remnak um in Pathian in thluasuah a pe in a rilrawngmi pumpuarnak ah siseh, a dam lomi pawl in damnak an ngahnak ah Falam hi Pathian in kan ron tung ding sal seh, Falam hi Pathian thluasuah ron pe seh ti i sathi an lommi a si ti kha khatlam i tui mi aa deuh pawl khan rak thei in, in rak zohsak uh law ti kha tui ah ka ron lo sim duh si. Curuangah kan zaten Falam i tui an tumtahmi tla hlawhtlin a si theinak dingah ramdang i ummi, hmun tin i ummi kan zaten thlacamnak in kan bawm cio pei uh timi kha ka ron rel duh. Kan zate in lungrual zet in mipi thawn ke kar tlang in kan ralkap pawl mipi duh zawng in kan um pei uh, mipi kan soisel lo pei uh. Mipi kan do lo pei uh, mipi ralkap kan si cang cun mipi harsatnak kan pe lo pei uh. Paisa nan khon rero mi pawl khal kha bang uh, nan khon rero hnakin mipi kha ralkap tam tliangtliang neih hnakin maw, nan thih lonak ding fangfang ah khan nanmah nan cawm awk thei tawk te ka re men uh la. Tam tliangtliang an um i zianghman si cuang si lo kha mipi harsatnak nan pe men, nan cawm thei lo, nan ding thei lo cang si le cu bang men uh. Mipi harsatnak kan pe lo pei uh. Mipi harsatnak hi leilung tlun i UNO pi khal i a duh lo bikmi a si ti kha rak thei uh. Cucu ka run rel duhmi si. Nan zate mang ṭha uh, ṭhenkhat hrang a sun ṭha uh. Nan ta le kan tong le sal ding.